Дала боху Къуръан чохь: «إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر», боху Дала. Я Мухьаммад, боху Дала, Ша хьайна дина долу дика дуй, и хьахадехьа боху. ХӀун дика ду иза? Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан накъосташца тӀом бан бохуш болу керста нах бац, тӀом бан кечбан болу керста нах буй. Уьш Дала Делан Элчанна гӀенах гайтина-кх. Делан Элчанца, цуьнан асхьабашца тӀом бан кечлуш керста нах бу, тӀом бан бохуш бу уьш. Уьш хьан тӀекхачале, Делан Элчанна 200-ца и керста нах галле хьалха, Дала хӀун до? ГӀенах гойту цунна и керста нах. Муха гойту хаьий? قليلا, кӀеззиг болуш. А фактически уьш дукха хилла. Ойла ца белла. А Дала шен Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀенах уьш кӀезиг гайтина-кх. «ولو أراكهم كثيرا». Нагахь санна Ша уьш гӀенах хьуна дуккха, шаьш ма-барра дукха бу-кх уьш, уьш шаьш ма-барра уьш дукха хьагайтинехьара, хӀун боху хьажа Дала? «لفشلتم ولتنازعتم في الأمر». Шу кхийлур дара шу боху. Дала боху, шу гӀеллур дара, шу дегнаш дац, гӀеллур дара боху. ХӀунда аьлча шу кӀезиг долуш, уьш дукха хьагича, эс меттехь дона, хӀоцунах шу гӀелдала там бара боху цо, кхийрдала там бара боху шу. Масала, цӀе ца йоккху лазар, цхьа кхераме лазар долуш стаг хуьлу-кх, кхераме лазар долуш стаг ву-кх. Раз и кхераме лазар цуьнгахь гуш дела, больницехь лоьро боху цуьнга: «Хьуна четвёртый стадий рак ю хьуна», элира. Кхетий хьо? И кхераме лазар ду хьуна, элира. Оцу меттехь цо хӀун до аьлча, хӀун до цо? Воьцу иза. Морально. Морально воьцу и. Дог дац кхерло цуьнан. ХӀун ло цуьнан? ГӀелло иза. Даже керстанна дакъа кхерам болуш, оццул кхерам хьалаболу цуьнан. Кхетий хьо? ХӀокху аято хӀун хьаьвна шу хаьий? Хьо лор валахь, хьо хьаькам валахь, цхьа кхерам тӀебогӀучу заман чохь и адам кхера ца дара оцу кхерамца, мел хӀун а, и хӀума а дацара. Кхетий шу? Масала, лор ву цо, лоьрана хиъна цуьнгахь долу лазар. Цо хӀун дан дезаш ду? И лазар ду, дӀадийца дезаш дац цо. Цо хӀун дан деза аьлча, да хьоьх дона, лазар хьакхаделла, цхьа а ца гатто уьш дац, дӀадер ду, дарба долуш цхьа а ма дац, массо а хӀуманна дарба ду, аьлла, хӀун дан деза цо? Цуьнан дух олу вай, и дух хьалайба еза цо. Мел дӀаяккха ца еза. Мел чӀогӀа тӀебеана болу кхерам балахь а, адамийн дог дац, адамийн дух эр ду вай, поднять ян езаш ю. Охьаяккха езаш яц, охьаяьллачул тӀе. Адам гӀайгӀане дуй, хӀун дан деза аьлча, адамийн дух хьайоккхуш. ГӀайгӀа юй, церан дӀайоккхуш къамелаш дан деза. Молла волчо а, молла воцчо а. الحمد لله رب العالمين.